Pas lac gan Clark yn cael ei chipio gan Aberstreisi. Cyfle gwych i'r Hwlffordd i fynd ar y blaen fanna, ond Jordan Davies ddim yn gallu canfod cefn y rhwyd. Mi fydda hwnna wedi bod yn dipyn o sioc i'r Seintiau. Seintiau yn ceisio ymateb ar ôl y cyfle yna gyn Hwlffordd. Ergyd dda iawn yn fanna gan Adam Wilson, ond dros y bar ath hi. Davies sy'n canfod Redmond. Redmond, pel tu ôl tuag at Clark. Mae yna gyfle fan hyn i'r Seintiau. Clark yn mynd i hun ac yn canfod cefn y rhwyd. Dyna chi gol gan y Seintiau Newydd. Y pencampwyr 1-0 ar y blaen. Mi oedd hi'n bel ben i gamp tu ôl i'r cefn. Canfod Clark. Clark ar ei droed dde. Yn rhoi i fewn i'r gornel. Seintiau Newydd 1, Hwlffordd dim. Bel fewn, Hwlffordd yn clirio. Redmond sy'n casglu, mae Bel fewn, a mae Brumble wedi rhoi honna yn gefn y rhwyd. Peniad penny gamp. Mi oedd hi'n groesiad medrus gan Redmond. A Brumble yn ei chladdu hi efo'i ben. Daniels ar yr asgell chwith. Clark rwan. Clark mewn i'r canol. Brumble. Brumble yn mynd i hun. Ac yn hitio'r postyn. Mi oedd hi'n ergyd wych. A Leo Smith ddim yn gallu bygwth y gol y tro hwnnw. Routledge, y capten, yn canfod Williams. Williams at Wilson. Wilson, mae yna gyfle fan hyn! Arbediad da iawn yn fanna i nadu'r Seintiau rhag mynd ar y blaen o 3-0. Daniels rwan. Daniels mewn i'r bocs yn canfod Brobl. Brobl a cyfle euraidd. Ond yn methu canfod y targed, mi oedd hwnna dros y traws. Mi fydd Brobl yn teimlo y dylia fo wedi wneud yn well. Richards, di hwn. Richards, lledu'r chwarae. Fel yn ei bocs, o pwysau yna, ond... Ond Fawkett, gobaith i'r Hwlffordd, chwic o, o greisiad fewn i'r bocs, a Fawkett yn curo pawb i'r bel ac yn ei chladdu hi. Seintiau Newydd, mi fydda nhw yn falch o gael trydydd gol. McManus, mae gen fo le, McManus, McManus i gornel y rhwyd, prif sgoriwr y gynghrair. Dyma ei bymthegfed gol o y tymor hwn. Mi gafodd o ormod o le, ac mae rhywun yn teimlo bod hon bellach tu hwnt i afael Hwlffordd. Dyma'r Seintiau'n dod eto. Mae yna le. Bromell yn galw amdani. Mae'n dod i Bromell. Arbediad penny gamp gan Zach Jones. Ni ddaru hi ddisgwyl i Daniels. Wnaeth ddim llwyddo i fanteisio ar y cyfle. Cic gornel fydd hi.